The impacts of climate change on Thailand's economy have inevitably made social-ecological transformation an agenda of the country. There is a consensus among government agencies, civil society groups, private companies, academic communities, and trade unions that the secure and sustainable future of Thailand depends on how efficiently the country transforms its economy to meet both economic and environmental needs. One approach to this is the circular economy. Thailand has already taken the first steps to adapt this model. For example, both organizations and individuals are more aware of sustainability issues and aim to minimize the amount of virgin materials, energy, and waste involved in their economic activities. However, Thailand needs to go beyond voluntary waste management and establish an incentive structure that incorporates economic and environmental policy to secure a sustainable future for the country. เวลาเราพูดถึงปัญหาเรื่อง pollution หรือปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่อยู่ในชุมชนแออัดนะครับหรือพูดตรงๆก็คือกลุ่มคนยากคนจนในเมืองหรือกลุ่มเปราะบางในเมืองสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชุมชนแออัดจำนวนมากในประเทศไทยก็คือเรื่องของระบบการระบายน้ำที่มันไม่ได้มีประสิทธิภาพมากนักนะครับมันก็ส่งผลต่อเรื่องของน้ำท่วมขังที่มันเกิดขึ้นน้ำท่วมขังเนี่ยมันนำมาสู่อะไรมันนำมาสู่เรื่องปัญหาเรื่องของสุขภาวะอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชุมชนเวลาเราพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับมันแยกไม่ออกจากเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ทางกายภาพของเมืองนะครับปัญหาเรื่องน้ำท่วมหรือน้ำท่วมขังเนี่ยมันจะถูกทรีตเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องการบริหารจัดการมากกว่าเรื่องของปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมFor urban centers in Thailand, waste management has always been a very serious issue, and for Bangkok especially. We are running out of space to store waste, and so more models needs to be adapted. So for example, Nakhon Si Thammarat is now engaged in this project with SCAP, the Economic and Social Commission for Asia and the Pacific. SCAP has a Closing the Loop program, and the program aims to harness digital technology in order to better manage waste at the municipal level. เรื่องขยะเป็นปัญหาของเมืองนะคะเนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้เองจะทราบว่าในกทมเองนะคะมีปริมาณขยะมากถึง 15,000 ตันต่อวันถ้าเรามาดูองค์ประกอบขยะเองเนี่ยเราจะมีขยะอินทรีย์หรือเศษอาหารประมาณถึง 50%นั่นหมายถึงว่าเรื่องการจัดการขยะสำคัญถ้าเรามีการคัดแยกตั้งแต่ต้นทางการแก้ปัญหาขยะเนี่ยต้องแยกเป็นประเภทเลยนะไม่ใช่ว่ามันไม่มีที่คำตอบเดียวแล้วแก้ได้หมดนะครับ Circular Economy เนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่มนุษย์สร้างขึ้นไปแล้วก็กำลังสร้างอยู่ยังไม่หยุดหย่อนการจัดการขยะเป็นแค่ส่วนหนึ่งใน Circular Economy เท่านั้นเองเพราะพอเราจัดการขยะเนี่ยเราจะพบว่ามันมีบางอย่างเนี่ยมันกลับมาไม่ได้ยังไงก็กลับมาไม่ได้แต่มันมีบางอย่างกลับมาได้งั้นในมุม Circular Economy ก็ต้องมองในการผลิตเลยว่าอย่าไปผลิตไอ้ที่มันกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้Thailand still has a long way to go before we achieve a fully circular economy. But in Thailand, especially within the past few years, there's been a lot of movement on the circular economy front, and all the stakeholders are beginning to look into the circular economy concept, and a lot of things have been taken, a lot of steps have been taken by all the stakeholders involved. Beginning in 2020, we have a ban on single-use plastics in all the major stores in the country, and local cities have been working together at the ASEAN level and also at the global level to achieve sustainability at the city level. In terms of the public sector, there's been a lot of awareness in waste reductions. People are starting to bring their own containers to stores to buy things, to buy food back home, and to take coffee and so forth and so on. And there are starting to be a lot more activities in terms of the recycling front in Thailand as well. เรามีปัญหาว่าเราไปรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยแยกขยะละนะคะแต่ว่ามันมีขยะประเภทหนึ่งเนี่ย
มันเหมือนว่ามันไม่มีทางไปคือขยะในกลุ่มเนี้ยค่ะถุงขนมปังบ้างถุงก๊อบแก๊บเนี่ยกลุ่มเนี้ยเพราะว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่รีไซเคิลไม่ได้ไม่มีค่าขยะพวกเนี้ยมันก็ไปฝังกลบอ่ะแล้วสุดท้ายมันก็ไปเป็น RDF ตอนที่เขาเปิดหลุมฝังกลบ RDF สุดท้ายมันก็เข้าเตาเผาพอเข้าเตาเผาอะยังไงก็ตามเนี่ยไอ้ RDF เชื้อเพลิงเนี่ยมันก็เกิดไดออกซินหรือเกิดแก๊ส CO2 หรืออะไรที่ก่อให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อนอยู่แล้ว Circular economy has many aspects. So one of the aspects is to design out waste and pollution. The second aspect is to better manage resources that are in use. And the third aspect is to restore natural systems. And so waste management is concerned with number 1 and number 2. So you have to design out the waste and the pollution, and also to reduce waste as in better use of existing materials. โดย Circular Economy เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนจาก Linear Economy ก็คือ use make disposal Circular เนี่ยก็พยายามจะวนมันนำกลับมาใช้ใหม่ So I think tax is one of the tools that the government can use. There are other ways to provide incentives. For example, if a firm is already implementing circular economy practices, government can subsidize their activities. I think the next step is in designing products so that there is not so much waste, and also designing products that uses waste and in a way that it also increases the value of the products. So in terms of upcycling, I think a lot of effort needs to be put into that.